Noj mov, tuaj nrog peb noj mov. Qhov no yog peb noj mov thiab taub ntoo thiab taub thiab kua txob thiab na, nrog peb noj mov lawm. Mam keeb thiab na. Peb mas peb noj mov li no lauj, noj mov tha mab xaj li no. Kuv na, kuv lub neej no kuv yeej nyiam noj mov li no, noj li no xwb es. Luag tej hais tias noj nqaij thiaj rog tab sis cas kuv noj li no sis yog kuv yuav noj kom rog ces yeej rog li hos sis yus noj los ib ntus yus ntshai, zoo nkaus yus ib ce nruj nruj li yus rog ces yus ntshai ces yus tsis kam noj thiab. Noj mov ntse dej thiab yoo ib hnub mas noj ib zaug tej ntawd xwb na. Kuv yeej tsis noj nqaij li, noj li no xwb tab sis yog yus noj tiag tiag mus ces yus yeej rog li hos. Nrog peb noj mov na, peb tsis muaj dab tsi noj ces peb lam noj li no xwb os. Nrog peb noj na. Peb lub neej txom txom nyem ces peb noj li no xwb. Nrog peb sawv daws noj na.